Kha nyimele ya u ṅwala ha akademi, hu na zwinzhi kha u nweledza u fhira u bula mafhungo nga maipfi avho kana u phindulela mafhungo kha luṅwe luambo. Kha vidio iyi ri sedzesa kha vhukoni uvhu ha ndeme ha u ṋekedza vhone nyendedzi dza nyito dza u nweledza. Kha ri thome nga ṱhalutshedzo ya maga mararu. Ee, musi vha tshi nweledza tsha u thoma, vha tea u bula mafhungo a bvaho kha tshiko nga maipfi avho. Fhedzi tsha vhuvhili, vha tea u dovha vha ṋekedza ndaedzi ya tshibveledzwa khathihi na ndaedzi i elanaho na mutevhe wa zwo dzheniswaho u itela u dzhiela nṱha tshiko tshe mafhungo a bva khatsho. Tsha vhuraru, a zwo ngo lingana u tou dovholola fhedzi mafhungo nga maipfi avho. Vha tea u sumbedzisa uri mafhungo o tea hani, ndi a ndeme hani, kana a shuma hani kha ṱhoho kana mbudziso ya ṱhoḓisiso. Dziṅwe nyendedzi dza nyito dza u nweledza a si dzi. Tsha u thoma, kha vha vhale. Vha thome nga u vhala tshiko tshine vha tama u tshi shumisa. Kha vha vhale hu na vhuḓiimiseli. Vha sedza maipfi a ndeme na u dzula vha tshi humbula ndaela dza assignment na ṱhoho yavho. Tsha vhuvhili, u sedzulusa, u vhona zwipiḓa zwa tshibveledzwa zwine vha si zwi pfesese na u i ṱoḓa vho khwaṱhisedza zwine mulaedza wo pfukiswaho wa amba zwone zwa vhukuma. U shumisa ṱhalusa maipfi yavho, pfanywa dza MS Word, ṱhalusa maipfi ya MS Word kana u ṱoḓa ipfi kha Google. Tsha vhuraru, kha vha pfufhifhadze mafhungo. Arali mafhungo a re kha tshiko o lapfesa na u tsitsikana, a nga dovha a vha vhangela vhukonḓi kha kupfesesele. Kha vha a ṱhukukanye a bve zwipiḓa zwiṱuku zwine zwa leluwa u zwi pfesesa. Tsha vhuṋa, vhukule. Kha vha ḓibvisele kule na tshibveledzwa tshavho. Vha vale tshiko kana u bvela kule natsho vha dovhe vha anetshele izwo zwe zwa vha zwi khou ṱoḓa u anetshelwa nga muṅwali. U ṱalutshedza tshithu kha muṅwe muthu u swika vha tshi pfesesa ndi iṅwe ya nḓila dza khwinisa dza u sedza kupfesesele kwavho. Tsha vhuṱanu, kha vha ṅwale. Zwino vha ṅwalulule ndeme ya zwine vha kona u zwi humbula nga maipfi avho. Vha humbule u dzhenisa na u redza. Tsha vhurathi, vha ite khumbelo. Vha lingedze u ita uri mafhungo a vhe ane a shuma fhedzi kha ṱhoho kana mbudziso ya ṱhoḓisiso. Tsha vhusumbe, ndingo. Vha dzhiele nṱha hafhu maga a vhuṱanu na vhurathi. Vha kovhekane maṅweledzo avho o fhelelaho na khonani vha mu litshe a ṱalutshedze zwine a khou zwi pfesesa. Arali vha tevhela nyendedzi idzi, vha ḓo kona u sedzesa kha zwiko zwavho na mafhungo a re hone. U ita izwo zwi ḓo vha zwa dzhenelela kha u bveledza ipfi ḽavho ḽa akademi. Zwikili zwa nweledza ha vhuḓi ndi zwa ndeme vhukuma kha vhupo ha akademi na zwithu zwine vha zwi ita vha tshi dovholola musi vha khou shumana na assignment. Vha humbule uri a zwo ngo lingana u tou anetshela hafhu mafhungo nga maipfi avho. Vha tea u dzhiela nṱha tshiko tsha mathomo tsha mafhungo na u sumbedza muvhali uri ndi ngani mafhungo aya a Ya ndeme. Ndi zwa ndeme u pfesesa tshoṱhe tshiko tshavho u itela uri vha kone u ṱanganyisa nadzo musi vha tshi nweledza kha zwine vha ṅwala. Hetshi ndi tshiṅwe tsha zwiteṅwa zwine zwa nga khwaṱhisa ndeme ya zwine vha ṅwala.